et see toimik nüüd sisaldab materjali Eesti ja Läti vahelise piiri määramiseks. Ja teatavasti oli siis Eesti ja Venemaa vaheline piir kindlaks määratud Tartu rahulepinguga juba 2. veebruarist 1920, aga Eestil oli ju hoopis pikem piir, maismapiir siis Lätiga, mida oli siis üle 300 kilomeetri. No ja see Eesti ja Läti olid mõlemad ju uued riigid ja ega seda piiri siis väga lihtne ei olnudki kindlaks määrata, nagu ka sellest toimikust näha on. Nii, ja need on, siin toimikus ongi siis need Eesti-Läti piiri materjalid. Noh, siin on see piiri konventsioon 1920. aastast. Siis on ka need konventsiooni menetlemise materjalid asutavas kogus, kui siis see konventsioon seadusena siis 1920. aasta lõpuks vastu võeti. Ja lisaks on siis ka siukene piiriteemaline kirjavahetus, mida on päris palju ja mis on siukene väga värvikas. Päris äge on näiteks Valga raudteelaste koosoleku protokoll 13. juulist 1920, kus siis päris siukeste vägevate vägisõnadega protesteeritakse selle vastu, et nende protesteerijate arvates siis Eesti alasid antakse Lätile. Alla on sellele kirjutanud siin mitu sada töölist ja ametniku. Ja lisaks on siin ka materjalid siis Valgas toimunud rahvakoosoleku kohta jälle, et kus osales kusagil 2500 eestlast, kes ka kõik alla kirjutasid. Ja nemad ka siis protesteerisid siis nii-öelda enne kuulmatu rahvaõiguste rikkumise vastu. Ja lisaks on siis ka veel mitme piiriäärse valla kodanike protestikirjad, et kuidas see piir ikkagi niimoodi nagu kindlaks määrati. No, muidugi, ega siis pole raske arvata, et Läti arhiivides on selliste lätlaste protestikirju selle vastu, et piir just niimoodi määrati, nagu ta määrat, nagu ta välja tuli. No, ja taustaks siis räägin nii palju, et selget piiri, kus siis lõppes eestlaste asuala ja kus hakkas lätlaste oma, seda ei saanud olla. 1917. aastal, kui siis likvideeriti Liivimaa kubermangi, et selle ala teatati siis Eesti ja Läti kubermangude vahel, loodi piirikomisjon, mille ülesandeks oli nende piirilahkhelide lahendamine. Ja suurimaks tüliõunaks kujuneski siis Valga linn toona. Ja korraldati ka selline rahvaloendus, mille tulemused ikkagi toetasid neid Eesti argumente, et eestlasi oli seal Valga linnas kõvasti rohkem, aga poliitilist lahendust ei tulnud. Nüüd, kui Eesti ja Läti iseseisvaks said ja need sõjad siis Nõukogude Venemaga lõppesid, et siis see tõusetus see küsimus uuesti. No, Läti oli olnud teatavasti ju sõjaliselt nõrgem kui Eesti ja Eesti väed opereerisid siis Läti ja Eesti iseseisvuse toetuseks ka Läti territooriumil. Ja mis siis tähendas, et eestlased nagu tundsid ennast väga tugevasti. Ja detsembri teisel poolel siis näiteks pagendas Eesti sõjaväe 3. diviisi ülem, see on siis kindralmajor Ernst Põder, ka saatis Valga linnast kõik lätlastest ametnikud minema. Ja selle märgiks, et tegemist on ikkagi Eesti linnaga. Ja see tähendab, et ka Eesti ja Läti seisid täiesti sellise relvakonflikti lävel või lähedal. No ja lätlased omalt poolt hakkasid võtma üles raudteerööpaid Lätimaal, et Eesti soomusrongid seal opereerida ei saaks, et Eesti soomusrongid olid ju eriti tugev relv eestlaste käes, mida osati oskuslikult kasutada. Nii, nüüd õnneks ikkagi sõjaks ei läinud. Ja lätlaste ettepanek oli siis Valga linn poolitada. See aga lükati eestlaste poolt tagasi ja lepiti kokku siis, et moodustatakse vahekohus, kus on siis võrdne arv Eesti ja Läti kodanike, aga mida juhib siis esimehena Suurbritannia kodanik kolonel George Tallens. Ja nüüd see otsus, mis selle vahekohtus tehakse, et see pidi olema mõlematele pooltele siis siduv. No ja tegelikult see kujuneski niimoodi, et eestlased ja lätlased jäid mõlemad omale arvamusele, aga ja siis sisuliselt tähendas see seda, et siis
et kolonel Tallent siis selle otsuse tegi. Ja selle otsuse järgi siis Valga linn jagati kaheks, linna südame sai Eesti omale, Läti aga sai siis lõunapoolse eeslinna ja hüvitisega siis Kummuli valla näol. Ja ka muu osas oli siis üritas see piir järgida küll etnilist asuala, aga siis ega see elanike soovide järgimine alati siis täpselt välja ei tulnud. No, Eestile muidugi olid need kaotused eriliselt valusad, sest see oli ikkagi esimene tagasi lööke, ütleme, pärast seda võidetud vabadussõda, et eestlased ju tundsid ennast ju väga võimsana, eks ole, ja eriti selle tõttu, et nad olid ka siis Läti territooriumil sõdinud punaste vastu. Nüüd oli see piir ikkagi paika pandud selle konventsiooniga, aga need Valga linnas olid eestlaste ja lätlaste suhted ikkagi suhteliselt teravad ja suhteliselt kaua aega. No, väike pinge lõdvendus tuli siis alles Valga Valka ühise laulupeo korraldamisega, mis oli siis 1927. aastal. Ja pärast siis see omavaheline läbikäimine ikkagi suurenes veelgi. Ja lõplik piirileping sõlmitigi tegelikult alles 1927. aastal.